soğuk algınlığı veya gribi geçirdikten sonra kalıcı olan öksürük bazen çok rahatsız edici oluyor hakikaten. Çünkü tam böyle gece uykuya dalmaya çalışıyorsun, bir anda öksürük tutuyor. Bu illa balgamlı olmasına da gerek yok. Çoğunlukla da kuru öksürük oluyor zaten. Hani bunun üzerine biraz konuşmak istedim bugün. Neler yapılabilir? Bir kere neden oluyor? Öncelikle hemen isterseniz çözümüyle başlayalım. Çünkü çoğu kişi aslına bakarsan bu videoya başladığı zaman ya hadi çözümünü anlat, bana ne neden olduğundan gibi düşünmeye başlıyor. O yüzden en önemli şey aslında odanın nemli olması. Çünkü odanın nemli olması halinde o kuru hava solunum sistemini rahatsız etmiyor. Şimdi biz grip geçirdikten sonra hakikaten solunum sistemi çok yıpranmış oluyor. İlla grip olmasına da gerek yok. Basit bir soğuk algınlığında bile hani burundan başlayan, genizle devam eden, sonra aşağılara, akciğerlere kadar inen o solunum sisteminin üzerindeki örtü hasarlanmış oluyor. Dolayısıyla en ufak bir iritasyon, en ufak bir uyaran hemen öksürük refleksinin başlamasına neden oluyor. Bu yüzden de mesela kuru hava olduğu zaman da solunum yolları çok hızlı etkileniyor. Onu bir yabancı cisim olarak algılıyor ve öksürmeye başlıyor. O yüzden birinci olarak grip sonrası solunum sistemi enfeksiyonları sonrasında öksürükten korunmak için odanın nemlendirilmesi çok önemli. Bunu nasıl yapacaksınız? Tabii ki bir sürü işte araç gereç var artık, biliyorsunuz. Odanıza koyduğunuz zaman buhar veriyor. Nemli havayla siz onu odanın havasını nemlendirebiliyorsunuz. Ama en kötü ihtimal yapabileceğiniz, özellikle de kış aylarında kaloriferin, sobaların yanmasıyla birlikte kuruyan havayı önlemenin yolu işte kaloriferin üzerine veya sobanın üzerine bir bardak su koymak ve suyun buharlaşarak havaya karışmasını ve böylece nemlenmesini sağlamak. Bunun dışında ne yapabilirsiniz? Mesela sıcak su banyoları iyi gelebilir veya bir sıcak suyu mesela tasın içine koyabilirsiniz. Üzerinize bir havlu alabilirsiniz, bir örtü alabilirsiniz ve o nemli havayı, o buharı soluyarak biraz rahat edebilirsiniz. Bu sizin mesela öksürüğünüzün geçmesi için yapabileceğiniz en iyi yöntemlerden bir tanesi. Tabii bir diğeri, hani suyu sonuçta biz buharla alın diyorum ama bir yandan ağzınızdan da çok rahatlıkla alabilirsiniz. Yani bol su içmek aslında solunum sisteminin nemlenmesini sağlayacağı için sizi biraz daha rahat ettirecektir. O yüzden bol su içmeyi, bitki çayı içmeyi de ihmal etmeyin. Bunun yanı sıra mesela evde hazırlayabileceğim bir şey var mı derseniz, tuzlu su gargaraları oldukça iyi. Bir bardağın içine yarım çay kaşığı kadar tuz atın. Onu karıştırın. Ilık olursa daha iyi olur ve onunla mesela gargara yapın. Bu da oldukça iyi gelecek bir yöntemdir sizin için. Veya mesela bitki çayı demiştik. Bitki çayını nasıl yapabilirsiniz? Bir bitki çayının içine mesela 1 veya 2 çay kaşığı bal atın. Onu karıştırın. Onun da mesela öksürüğünüze çok iyi geldiğini göreceksiniz. Hatta ben biraz şöyle yapıyorum doğrusunu isterseniz. İşte mesela bir bitki çayının içine veya sıcak suyun içine ben genellikle birkaç dilim zencefil koyuyorum. İçine bal atıyorum ve karabiber atıyorum. O da böyle çok acayip bir ferahlatıyor. Dolayısıyla hani böyle mesela bir bitki çayı yapmak da sizin öksürüğünüzü kontrol etmekte oldukça yararlı olabilir. Bunun yanı sıra tabii ki şimdi hani işte nemlendirme dedik, su içme dedik, bitki çayı dedik. Başka bir sürü işte hani ananas bile mesela iyi geliyor. Birçok bitkinin iyi geldiğini biliyoruz. Öksürük peki hani öte yandan başka bir şeyin belirtisi olabilir mi? Esasen bunu düşünmek lazım. Yani özellikle grip geçirdikten sonra ve solunum yolu enfeksiyonu geçirdikten sonra en sık olan problem aslında geniz akıntısının devam etmesi. Şimdi geniz akıntınız devam ediyor mu etmiyor mu, bazıları bunu zaten anlar, böyle genizin arkasından aktığını hisseder. Şimdi öksürüğün aslında en önemli nedenlerinden bir tanesi bu. Bunu hissetmiyorsanız mesela geniz akıntınız var mı yok mu nasıl hissedersiniz? Mesela burun akıntısı ara ara tekrarlıyorsa, böyle boğazınızı temizleme ihtiyacı hissediyorsanız, bunlar mesela geniz akıntınızın olduğunu ve öksürüğünüzün nedeninde muhtemelen geniz akıntısı olduğunu anlatan belirtilerdir. Bunlara dikkat etmek lazım. Bir de biliyorsunuz bu öksürük zaten hep gece tutar genellikle ve uykunun kalitesini de berbat eder. Neden oluyor? Çünkü işte yattığınız zaman çoğu zaman bunun altında yatan neden de geniz akıntısı. Yani siz yattığınız zaman o geniz akıntısı tabii ki ayakta olduğunuz gibi değil, daha durağan oluyor. Ayakta olduğunuz zaman aşağı doğru akıyor. Ama öte tarafta eğer
yattığınız zaman yer çekiminin etkisiyle daha fazla boğazınızda kalıyor. O da iritasyon yaratıyor solunum sisteminde ve tabii ki neye? Öksürüğe neden oluyor. O yüzden zaten daha fazla geceleri oluyor. Bu nedenle yatarken eğer öksürük mesela solunum sonrası devam ediyorsa, geniz akıntınızı bir türlü kontrol edemediyseniz, yapabileceğiniz en güzel şey aslına bakarsanız yatağınızın başını biraz kaldırmak. Belki birkaç yastıkla yatabilirseniz yatın. Yani yatma pozisyonunuzu biraz şöyle dik hale getirdiğiniz zaman geniz akıntısı daha rahat akıp gideceği için esasında sizi bu öksürük krizlerinden de koruyabilir. Şimdi şunu da tabii hatırlamak lazım. Biz böyle bir şey içtiğimiz zaman, işte mesela dedim ya biraz önce ballı su için dedim mesela. Ballı su içtiği zaman herkes zannediyor ki o bütün solunum sistemini yıkıyor. Tabii ki böyle bir şey değil. Çünkü eğer solunum sisteminize su kaçarsa boğulursunuz. Bizim anatomik yapımız nasıl? Şimdi solunum sisteminin sindirim sistemiyle ortak olduğu birkaç yol var. Şimdi burun tamam, sadece solunum yaptığımız bir şey ama ağız mesela aynı zamanda yiyoruz ve bu yutak bölgesi hem solunum sisteminin hem de sindirim sisteminin ortak olduğu bir yol. Sonra boğazda ikiye ayrılıyorlar. Solunum sistemi akciğerlere doğru havayı taşıyor. Sindirim sistemi de yemek borusu vasıtasıyla mideye taşıyor. İşte siz aslında hani bir şey yiyip içtiğiniz zaman siz ne yapıyorsunuz? Sadece şuraya kadar olan bölgeyi biraz rahatlatıyorsunuz. Hani işte sıcak suyla veya işte bitki çayı içerek vesaire. Ama diğer hani kimyasal maddeler olsun, buhar olsun, o akciğer sisteminin biraz daha rahatlamasını sağlıyor. Şimdi bu dolayısıyla şimdi öksürüğü tamamen bunlarla geçirmek mümkün olmayabilir. Çünkü siz eğer daha alt sistemde de bir refleks oluyorsa, yani mesela ciddi bir solunum yolu enfeksiyonu geçirdiniz, akciğerlere giden yollarda da mesela tahriş oldu. O zaman ne oluyor? Senin içtiğin suyun falan orada bir etkisi yok. Belki nemlendirmenin biraz etkisi var. Ama en ufak bir kuru havada falan hemen öksürük başlatıyor sende. Dolayısıyla burada bazen öksürük ilaçlarına ihtiyaç duyulabilir. Bazı öksürük ilaçlarının plasebodan daha etkili olmadığını biliyoruz. Yani hani aslında kişi sadece öksürük ilacı aldı diye öksürüğü kesiliyor bazen ama o da bir faydadır yani sonuçta öksürüğü kesiliyorsa ne yerler? Çünkü hayat kalitesini bozan bir şeyden bahsediyoruz. Hani öksürük ilaçlarını biz aslında çok önermiyoruz. Neden? Çünkü öksürük aslında bir refleks, yani vücudun kendini savunması için bir refleks. O refleksi durdurmak mantıklı değil. Çok kuru öksürük vardır, balgamı bir türlü sökemiyordur kişi. O zaman bizim o balgam söktürücü öksürük ilaçlarını kullanması faydalı olabilir. Biraz daha rahat ettirebilir. Ya da öksürüyordur, çok koyu balgamı vardır ve bir türlü atamıyordur onu. O zaman burada işte hani öksürük için o balgam söktürücü ya da balgamı sulandırıcı ilaçları, öksürük şuruplarını almak söz konusu olabilir. Öksürük şurupları birkaç mekanizma ile etki ediyor. Mesela biraz önce söylediğim bu balgam sökücü olan şuruplar bir grup. Bir diğer grupta direkt olarak öksürük refleksini bastırıyor. İşte biz onları çok sevmiyoruz. Neden? Koruyucu refleksi aslında bastırmamamız lazım. Çünkü düşünsenize, yani mesela aslında geniz akıntısı neden öksürtüyor olabilir? Sizin geniz akıntısı sindirim yoluna değil de solunum yoluna kaçıyor olabilir ve o da öksürüğe neden olabilir. Bu aslında bizim bir koruma mekanizmamız. Yani vücut diyor ki kardeşim, bende olmaması gereken bir salgı buralara geldi. Akciğerime doğru gidiyor. Eğer bu aşağılara kadar inerse enfeksiyona neden olabilir. O yüzden benim bunu öksürükle atmam lazım diyor. O yüzden öksürtüyor seni. Şimdi sen bunu bastırırsan ne olur? O zaman o geniz akıntısı akciğerlere kadar gidebilir ve bizim aspirasyon pnömonisi, yani bir anlamda boğulma pnömonisi, zatürresi dediğimiz tablolara neden olabilir. Mesela bazı yaşlı kişilerde bu refleks zayıflamıştır. Geceleri mesela reflüsü olur, fark etmez. Yani mideden gelen mide suyu solunum sistemine kaçar ve zatürreye neden olabilir. Dolayısıyla refleksi çok bastırmak aslında doğru bir şey değil. Ama hayat kalitesini çok bozuyorsa bu durumda işte bazı o ilaçları kullanabilirsiniz. Bazı antihistaminik ilaçlar var. Yani işte böyle hani alerjiye yönelik ilaçlar var. Hem seni rahatlatıyor, biraz uyku veriyor, biraz öksürüğü bastırıyor. Bazıları direkt refleksi bastırıyor ama bunların birçoğu
doğrusunu isterseniz reçeteli ilaçlar grubunda, özellikle o beyinden refleksi bastıranlar daha fazla reçeteli satılıyor. Öyle ben hani eczaneye gideyim de alayım, onları zaten size eczacı arkadaşım vermeyecektir ama size rahatlatıcı olan şeyleri söyleyecektir. O yüzden hani eczaneye gittiğiniz zaman da mutlaka eczacı arkadaşımıza nasıl bir öksürük olduğunu söyleyin. Kuru bir öksürük müdür? Balgam çıkarıyor musunuz? Ateşiniz var. Bunlar çok önemli. Bu bulgular içinde mesela ateşiniz devam ediyorsa tabii ki burada aslında doktora gitmeniz gerekiyor. Ve şunu unutmayın. Bir solunum sistemi enfeksiyonu veya grip geçirdikten sonra ilk 3 hafta içinde öksürük aslında beklenen bir şeydir. 3 ila 8 hafta arasında da böyle bir geçiş dönemidir. 8 haftayı geçmeye başladıysa öksürüğünüzün süresi, ki düşünün 2 aydan bahsediyorum, o zaman mutlaka doktora gitmek gerekir. Çünkü 8 haftadan uzun süren kronik öksürüklerin altında gerçekten çok ciddi hastalıklar söz konusu olabilir. Buna lütfen dikkat edin diyorum. Bu önemli noktalardan bir tanesi. Ama özellikle hani 3 hafta beklenen bir süre. Öksürüğünüz geçmediyse orada biraz işte evde yapacağınız biraz önce söylediğimiz basit önlemlerle öksürüğü kontrol altına almaya çalışın. 3 ila 8 hafta arasında da hani eğer semptomlar böyle çok sizi rahatsız edecek kadar ciddiyse bir doktora gitmenizde fayda var. En azından hangi öksürük ilacını kullanacaksınız, bu konuda doktorunuz size yardımcı olacaktır. Ama 8 haftanın üzerinde öksürük devam ediyorsa aman bu zaten gripin uzantısıdır deyip lütfen ihmal etmeyin. Çünkü dediğim gibi altında yatan ciddi bir hastalığı atlamış olabilirsiniz. Evet, bu videonun bu dakikasına kadar benimle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ufak bir hatırlatma yapalım. Yeni bir videoda, yine bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada her çarşamba saat 9.30'da canlı yayınımızda devam ediyor. Her çarşamba bekliyorum sizi.